تفضل. Mazal ɣa bliɣ a dduktur. Tḥajet-inu, ijj n tḥajet tazirart. D amezwar ssiwreɣ x yisem-inu, qqan-ayi Lɣezzawi. Isem-a wa t-ḥmileɣ ɣir ma yettewḍ Umeẓyan. Aṣlan necc wa ssineɣ ur t-isemman. D mayemmi i d-isemman Lɣezzawi. Zeg umi ɛeqleɣ ixef-inu, cqa ɣas ay ḥajet ẓriɣ-tt, ixes-ayi a ɣas awḍeɣ. Usmi zi yemma, s tiɛinkref, lmacakil, s teḥrayemct, a ɣas awḍeɣ, a ɣas awḍeɣ. Tɣur ijj n cciɛar di thudart: الغاية تبرر الوسيلة. Tuɣa d Ameẓyan, ucaɣ, sxarqeɣ, mɣaɣ, neṣbeɣ iwdan. Limtiḥanat marra i ggiɣ, di tɣuri, niɣ di les stages, niɣ di les concours, min dimma. Limtiḥanat marra i sseɛduɣ, marra ɣecceɣ daysent. Armi wwḍeɣ ijj n ddaraja tameqqrant n nnifaq. Zureɣ ttnafaqeɣ. Nafqeɣ ad xedmeɣ, u nafqeɣ bac ad merceɣ. Rmec-inu tuɣa d nnifaq. Walakin a duktur. Zid kemmel. صباح الخير يا سيدي. ألو؟ نعم. Wa zemmaɣ ad ac-wceɣ rruxṣa, lmeḥkama ɛad wa teḥkmi. Wah. لا، ما يمكنش. Wah, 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 wa itiri ɣir rxaḍar-nec, in ca Llah. Yallah. Qḍeɛ, qḍeɛ ɣar rrayes, aqa itraɣa-d. Allah ya weddi a sidi rrayes. Wa itiri ɣir rxaḍar-nec. Wah, rruxṣa ad as-tt-wceɣ tiwecca, ɣa ṣṣbeḥ tiwecca, in ca Llah, aqa-tt ɣas. Wah. Wah. لا، لا، maca, a sidi rrayes. Allah ixellik a sidi rrayes, tiwecca in ca Llah rruxṣa ɣas tiri di tsaɛet tamezwarut. Wa itiri ɣir rxaḍar-nec. Waxxa. Waxxa sidi rrayes. صباح الخير. Manis d ɣa yekk lxir-a? Manis d ɣa yekk lxir-a? Ṣṣbeḥ-a da iteggen ammu. Ha? Ruḥ raɣ-ayi-d x lexzawi deɣya. Labas, min yuqɛen ɣir-i? Raɣ-ayi-d xas. Waxxa, ad as-d ci n lqahwa, ana. Wa xseɣ bu lqahwa. Ruḥ raɣ-ayi-d x lexzawi. ألو؟ ألو. Kini si Tlemsan, inna-k raḥ-id ɣir uxa d abrid. Ma ɣa yus beɛda? Waxxa, ad kem-ssarmeɣ, maci lḥala-nnes. Sidi Ṛebbi ɣa yeḥfeḍ, wah. Yalla, barik akk, yalla. Yalla. Nniɣ-ac a Muɛad, lqarar n teḥwil n laраḍi-nni teffeɣ-d di ljarida rrasmiya? La, la, mazal ɛad. Yemken aneggar n ccher ad d-iban ca n lexbar. Mamec sriɣ belli mani yeǧǧa tmurt-nni, ad din-tiri ddexla n temdint. Iden ayt bab-nnes ad ggen labas. Iwa kur ijjen d rrezq-nnes. U d Ṛebbi ayt bab n tmurt-nni wa ɣasen bu rexbar min itewqiɛen. A Si Lɣezzawi. Yak labas, mani tiwḍeḍ? Ha? Mani tiwḍeḍ? لا، الأرزاق بيد الله. Wah. Win i d-iɣran xuɛi? Wa tṣuna-yaj-d lkatiba n Si Tlemsani. Yut wettuɣ. Muɛad. Qecda. Dɛa s ttisar. Ad yawi Ṛebbi ttisar, ruḥ. Ahlan zzin-inu. Tɛeṭṭa. Aqa-t issawar gi tilifun ruxa. Ad ikemmel ad afeɣ as-tafeḍ. Qqim. Ini beɛda tamezwa. Min? Mamec ga lḥala-nnes? Wa ɣas ad ssneɣ melmi d ak-yeḥwaj, walakin ict lḥajet i yeǧǧan xseɣ ad ak-t-iniɣ, aqa-t mɛeṣṣeb bezzaf. Wayli. Qqim. Mana lexdayem ay da ixeddmem? Ma tɛezzum ad ay-tenɣem? Ma tɛezzum ad ay-tbehdlem? Ṛṛayes iccercek, nnun mɛellem xaysa. Mana ddegga-nwem? Mana ddegga ma txedmem yak yuxal lbaṭel? Ma ssnem la? Yalla! Salima, cqa wa ɣas-t-id fexci. Am ixṣ ṣṣaraḥa. Maɣa? Wa zemmaɣ. I min mu ɣas ɣa ggeɣ? Itawi dak-is lmacakil-nni, min ɣa ggeɣ? Iwa mamec ɣa igged a Salima, Allah yerḥem lwalidin. Mu ɣas ɣa ggeɣ, ɣir ini min ɣa ggeɣ. Waxxa, ini-as qa ggin-as tilifun zi haddart, qa wwin tamɣart-nnes ɣar sbiṭar, tuḍa. Waxxa, ac-tessidfeḍ tamɣart-inek kuma qaɛ. Ma ɛadi. Aṣlan tamɣart-inu rebda tezdeɣ di sbiṭar nettat. Iwa men beɛd? Baz. Wellah ila baz. Salima, am iniɣ ṣṣaraḥa nican. Aṣlan nec wa zemmaɣ ɣas ad ffɣeɣ di lḥala-ya. Taniyan, ɣari ij lijtimaɛ ḍaruri di barra. Wik d lijtimaɛ? Wik d lijtimaɛ? Lijtimaɛ. Wik d, wik d? Salima, tasem xafi. Yak? Ma tggur dini? Am iniɣ. Si. Ma? Ar ɣa yenjeḥ. Ij l'affaire tedfeɣ dayes, u manaya i lmeṣlaḥa-nneɣ, maci d cem. Zi melmi manaya? Yallah ɛad tbant. Vale? Vale. Wa, cem qa tessen di Tlemsi, ggas ddegni d winat-nni. Ṣafi? Yallah, sir dɣi, qa wali ɣa ikemmel tilifun, u ad yeffeɣ, yallah, yallah. Tilifun. ألو، السلام عليكم. وعليكم السلام. لالة مليكة، mamec teǧǧid, mliḥ? Mliḥ, mliḥ, a sidi Ṛebbi. الحمد لله، الحمد لله. Mamec teqqim ṣṣeḥt-nnem beɛda, kulci mliḥ? الحمد لله. Tuɣa tḥussid cwiya, tuɣa teǧǧid mliḥ. Wa lalla Malika, am d-yawi Ṛebbi ccifa, in ca Allah. Aqa ya lalla Malika. Wala, tuɣa ẓriɣ ddegni, tuɣa ẓriɣ, ɣir nec aṣlan tuɣa fekkaɣ di ca n krasa, di ca n kisan, ffɣen-d d jdid muḍil n urxu. Nniɣ-as a ten-d-nawi d jdid i lqahwa beɛda. Ad nbeddel ra neccin cwiya. Ra nec xeṣṣa cem fekkaɣ x le virement n ixeddamen. Naẓu nxeǧǧeṣ ixeddamen, uca min laḥsan bnadem ad iqeǧǧeq cwiya ɣa uɛecciya, bac a ten-nxeǧǧeṣ, wa lalla Malika, ṣafi? Yallah. Lmuhim, in ca Allah, nec ɣa uɛecciya a kum-d-sekkeɣ le virement-nkum. Wa ẓiyyat. Waxxa lalla Malika. Wa tiri ɣa lxaḍar-nnem. Yallah, ad iɛawen Sidi Ṛebbi, in ca Allah. Ca n raba. Saɛid. أهلا، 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 سي الغزاوي، أهلا. Ya, jjeɣ lxuni, tqeḍɛeḍ-nni. Allah ya weddi, a Si Lɣzawi, Allah ya weddi. Amenni dfnuh ma ẓaruh. Mi teggid ak iwdan-nni? Iwdan-nni di tsekk nni ssuq-nsen ixwa, a ṣaḥbi. Iwa nna ikemmel nec tazzreɣ akid-sen, gaɛ hwa ḍebbar-asen tiwriqin, sufeɣ-asen-d lwataiq, ccen-asen amcan, splikariten, sefhem-iten, sɣar-iten. Ɣa uneggar a Si Lɣzawi sɛissen dayen ɛeyyiq. Ɛeyyiq, wa xafi d-xeǧǧṣen, qqimeɣ s jjuɛ nna ikemmel. Ṣafi, maɛlic, maɛlic. Ɛla ḥsab a sidi. Amseḥ-it, ṣafi, ɛla ḥsabi. Awa, a Si Lɣzawi, ssneɣ. Awa, ǧǧix wa ɛeyyiq, a Si Lɣzawi. Neccin ma itxeṣṣan ɣa ɛeyyiq-nni. Neccin ṭṭawan rxa, a Si Lɣzawi, Allah yehdik, rxa mujud. Qa cek tessen tammart, nekka di rxa, u rxa mujud, agra mujud. Maca bnadem logiste. Ɛeyyiq wa dayes walu, 40 duru wa ɛeyyiq. Ḥcuma qaɛ. A Si Lɣzawi, ɣa cek Allah yerḥem lwalidin. Ttaman-nni n nnhar-nni tqa wa itsellik ca. Qa twarid lazma, kuruna, mric tbelleɛ, ṣḥab lxarij walu, tamɣart tini trecra, taw, taman, nani d lwifi. Wa كورونا tamɣart. Mazal ɛad tinit ɛad. Sḥass. Qa ḥwajeɣ ijj l'affaire nneɣni. Fhemt? Ac sekkeɣ di WhatsApp ijj n rraqm n lɛaqar n ijj n tmurt. Ẓar i bab-nnes. Fhemt? Ma is lmacakil ma. La, la, kun hani. Cuf, ma tkellfet Ssi Saɛid, iwa iffeɣ-ic umnus. Ṣafi, ac qḍiɣ lɣarḍ. Yalla d wenni netta. Allez. Qqim a lalla, mecḥar qqimet tbeddem, ma zeɛma qa therced? Ay la, acḥar ɣa kkeɣ zzreɣ. Qa necc ɣari ccɣel-inu, ixeṣṣ-iyi xas beddeɣ. Waxxa a lalla, qa awiɣ-am ccraḍ-nni mi m-itɛejjiben bac ad teswed ddwa-nnem. La, ɣa ksiɣ men beɛd ad cceɣ ɛafam. La a lalla, ma texsed Ssi Lɣezzawi xaf ixeyyiqen, labud ad tecced ccraḍ-a bac ad teswed ddwa. Teẓrid, mac xas sawlen ta tṣuned. Ṣafi, men beɛd ad cceɣ. Ruḥ awi-yi-d PC-inu d la liste ixeddamen, yalla, ruḥ. Dɣya. Waxxa. Allô, Rɛma-inu. Mamec teqqimed, mliḥ? Aqi mliḥ. Iyya, mliḥ. Teswid ddwa-nnem? Aywa, ṣafi, wa t-sweɣ. Iwa, qa ḍaruri ixeṣṣ ad teswed ddwa, Malika. La, la, wellah ta t-sweɣ. Iwa, Malika-inu, Rɛmar-inu, taddat, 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 taddat. La, la, ɣa ḥfayay. La, ḍaruri ixeṣṣ ad tfewjed cwiṭ, ad teffeɣ ɣa barra. Ur zemmaɣ, wellah ma zemmaɣ. Ɣa tmenyix ad tekkeɣ. Nraḥ ad nmusu di barra. Ḍaruri, ḍaruri. La, ḍaruri. Waxxa, ncallah. Ṣafi. Ijj n temɣart i ɣari. Malika-inu ɛizzen. La, la, kun hani, ṣafi. Yalla, bye bye. Qa ur nnit. Wac am-d-yusa mucayna? Wellah ila d awedda. Ɛafak aṭas. Bayna restaurant tasen-d ɣas ɣir iwdan n classe. Ima ɣa cem tɛexṣed? Ha? S mecḥar farḥeɣ mi tiri cemni. Surtout ɛad mi xzaɣ yiṭṭun lefraḥt. Ixṣ-ic kan tessned illa lefraḥt. Bnnesba-nnec, melmi tiriɣ akik. Ac k-ijj Ṛebbi, ncallah. Amin. Wellah ur ssineɣ min ɣa tafgiɣ ur zak. Teqqad a Malika. Ana hata weǧi bu cmi dɣinin. Unc ɛemmas ad ttuɣ rxam. Ɛemmas ad ttuɣ abeddi kidi bedded. Mara ɣar lxedmt-inu, ur kidi bedden dayes. Ur ǧbed cem. Ma ɣar a Malika-inu, ur kidi bedden. Zkem but lwadin direct siḍa. Ha? Ur ǧbed cem. Ɛemmas ad ttuɣ rxam-nnem cem. Aṣlan lwaḍifa-inu, cmi di kidi bedden dayes. Waxxa wac riɣ. Ad nkec lmecruɛ nec d cem. Nec d cek. Tessned illa nec ṣṣeḥt-inu ur teqqim ca am qbel. Ɛawed xelli d jjehd iraḥ-ay. Mec xẓa min ma texsed nec aqa akik. Qa lbaraka, qa dak gicek. S minzi? Ha? S minzi? U ɛawed cec. Cec lmakla qa tesmeḍ. Ad cceɣ. Maca nniɣ-ak, xẓa min ma texsed, u nec aqa akik. Qa tessned illa ur zemmaɣ ac k-ɛduɣ. Xafi lmawḍuɛ. Allah yerḥem lwalidin. Jan ɣa nestemteɛ s lǧelsa-ya. Ṣafi. Hati yuɣal ɛawed nhar-a d azal. Wala lla imeqq ad ifḍeḥ. Lɣezzawi? Maci, ɣir twariɣ aɣembub-inek ibeddel. La, la. Ɣas beɛd diri. Min tennit? Lmudir kis ca n iwdan. Iwa, qa yusi-d restaurant di ca n tlam iwdan. Nina. Muṣiba lkeḥla. Tgi ijjen lxezrit, icaha d leɛma lkeḥl. Iwa ṣafi ur tɛeyyeq. Ecc acu d ak-s-d-tawi, ecc bac amkan uga. Ssiyid lmudir, tuɣa wa teswid walu, ssiyid lmudir. La qamar ur yessin min sseɣ. Aḥeqqa tuɣ inna-yi ṛṛayes ad aseɣ. Wah. Mliḥ. Teggiḍ? Ha? Teggiḍ? Teggiḍ kul nḍaḥ. Nec beɛda ur fhimeɣ walu. Umbeɛd ad tfehmed. Si Lɣezzawi. Wa d maya, sid lmudir, wellah ma twassneɣ belli ad tased cek d imdukar-nnek. Xud raḥtek. Tuɣa tennid-ayi lmadam tehrec, qa di sbiṭar. Tamɣart? Wah, aqc tamɣart. Madam? Malika. Lalla Malika. Asma teǧǧid tuɣa inna-yi qa di sbiṭar. Allah icafik. Amin a si lmudir, cukran. Wa, ca marra taḥ teg contrôle d winat, tesɛu cwiṭ. Tamɣart-nnek bessif. Lalla Malika day twadmet di 5 minut akked waryaz-nnem. Kkes-iyi raḥt-inek. Si Lɣezzawi, tiwecca ɣef 8:30. Ad afeɣ lmilf iwjed f ssenj lbiru-inu n ddehya. Ɣer 8:30, walakin, sid lmudir, qa lmilf-nni itawi cwiṭ n lweqt. S winni d ac-nniɣ ɣer 8:30. Lalla Malika, bṣeḥtkum. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, cukran. Qa teddud. Ɣer 8:30. Mermi lmudir yekka-d ɣer ṣṣbeḥ? La, la, la. Lweqt-aya yuzu di sbaṭar. Lɣezzawi, min c-yuɣen ɣa tessawared weḥd-k weḥd-k, qa nec ur fehmeɣ qaɛ min itewqiɛen. Mi ɣa nɛegguḥ, ad m-sfehmeɣ kulci. La, sfehm-ayi ruɣ ḥsen. Raja, raja. Garçon. Mayemmi kamar iruḥ? Ṣafi, beɛd mɛawed. L'addition, Allah yexlik. Garçon. Allah yexlef ɛlik, a si lmudir. Xu tأكد xni jan lḥaǧt. Kka a Malika. Kka, meck nara ur ssineɣ. Ṣbaḥ lxir a Si Lɣezzawi. Ṣbaḥ lxir. Ǧǧ Buzid, tura nec tfaqit zi-c, labas? A sidi, lmudir ameqqran-nneɣ inna-c sewjed-ayi-d ijj n dossier qbel ɣa ṣṣbeḥ, ḍaruri ad yewjed ɣa ṣṣbeḥ. S nniyet-nnec? Si Lɣezzawi, xseɣ ad ac-iniɣ belli si Tlemsan ad d-iḍar Rebbi da wa yeǧǧi ca di nnaḍer. Wiyaḍ-nneɣ ci s-iqessen biyiti. S ac-seqsiɣ a Si Lɣezzawi. Tɛiqeḍ niɣ ɛad? Niɣ ɛiqeɣ. Ṣbareɣ cwiṭ ad raḥeɣ ɣer lqahwa-inu ad ɛiqeɣ. Uciɣ akis belli ṣbert cahrayn. Maca rxu tأكدغ nican. Yiwen umcum. Wellah ila bravo. Lweqt d lweqt. Arqud n uɣrum itḥedri afaqi ɣer nnebburi. Cek ɛeṭṭaɣ xafi unect-nni illa ɣari اجتماع مهم جدا nhar-a. Ay, ay. Tɛiqeḍ niɣ ɛad? Ɛiqeɣ, ɛiqeɣ, ma gwa txellṣeḍ. Aqcub berdawi. Lɛeqqar-nni xef day tweṣṣiḍ yuɣal d afṭir-nnes di ṭaqṭaqa. Sslam ɛlikum. Wa d lɛeqqar n rebɛa n lwarata. Tnayen d awmaten, d ijj n učma-tsen, d ijj n yemma-tsen. D ipubriten ar tammart, mqeṭṭɛin, mkerfsin. Maca ɣur-sen lmuḥafaḍa s ttarix d aqdim. Mezyan. Ṣṣbeḥ. Ila adris-nsen. Ḍebbat-id. Berzawi, wa da yessadaf ca ɣer ca. Wa da yetnid walu x ladrisat. Wa ɛawed kul ḥaja s ttaman-is. Fehmeɣ ɣac. Lmuhim, ɣac ḥwajeɣ deg ijj l'affaire nneɣni. Rran nettat leḥsab-nnes à part. Aywa, ammu ad nefhem a Si Lɣezzawi. Kul ḥaja s ttaman-is. Rxu deg ida iɣana, ayiq-nni ad xeḍṣeɣ-nni. Hada. Hada. L'avance waha. Ḍebbat lɛanawin waha, lwarata-nni, wa tili ɣar xar. Waxxa. Ssend illa wa da yetɛejjeb ur t-seqsiɣ aṭas. Maca ad c-seqsiɣ. L'affira mennec, manec n ijennan? Aqc xu dur txečč di marmita, ha? Siwer waha a Bba Lɣezzawi. Min zi mra nec, kic beddeɣ ad ddin yeɛyad. Nec. Inu. Aywa, a sidi Mbarek Umesɛud, ma ɛerfeɣ cnu inna Bba Lɣezzawi. A tiri d mliḥ wa, mara wa nbedd ak Bba Lɣezzawi, wi k-d ɣa nbedd? Akik nbedd a sidi, illa yeɛyiq, xeḍṣ-it akik nnit. Bqa tɛal, bqa dayes dayes. Awd jemma iqa Muḥemmed. Akda kik ij l'avocat importé. Ɣari tamɣart-tinit. Uca-s l'avocat importé. Dɣiya uma qqaren ɣer lmaṣaliḥ n lmuwaṭinin n nneqda. Ncaqqa yakik, xebbes akik waha. Alo. A Malika-inu. Mec tcid a ɛmer-inu, mliḥ? اللهم لك الحمد، بارك الله فيك. Ic mamec, mliḥ? Ih, mliḥ. Iwa, tsewjded lmilf-nni ag lmudir? Ya weddi, mana lmilf, الله يخليك a Malika, mana lmilf, qa ssiyed itḥecceq xafi. Ka x nnebbur-is, wejdeɣ-d lmilf, ssiyed qa isafar, qa isɛeddu ca n lijtimaɛ di barra. Iwa, ṣafi, ur sɛeṣṣab bu ixef-inek. Ɛawed melmi ɣa d-tased ad nessiwer. Tili ɣa rxir, in ca Allah. Aqqem a Malika inu, aqqem. La, la, ṣafi, kun hani. Lmuhim a Malika inu, sḥess. Yalla, bye bye. Yalla, bye bye. Ixeṣṣ-ayi a kis beddeɣ ag wargaz-inu. Maɣa mara ur kis beddeɣ, necc wa ɣa kis ibedden. Ɛawed qa netta wa iɣar igi ddenya-ya. Lalla Malika, aqa lḥemmam yewjed. Waxxa, qa usiɣ-d. Ih, inu ɛemri tenjeḥ l'affaire. Ad qeɛdeɣ ij uqeɛɛed d aweṭṭar. Oui Saɛid, sriɣ-c. Ḍebbart lɛanawin. Bravo, bravo. Yalla, ha 20 msaqa. Ciao. Iwa, rxu Lɣezzawi, ta d lewra i ɣa tarra Kaḍim utanj. Ṭamu, tbarek Llah, axxam-a icna. Yeɛjeb-am? Yeɛjeb-ayi. Ɛafak aṭas. Lmuhim, aɣ-am tmenyat-a, ruḥ ṣbeḥ zzag-s ṭṭawa-inem. Acmi Rebbi lalla, ɛafak, بارك الله فيك. Amin a Ṭamu. Wa tessned, xelli tbant-nni nhar-a kkes-it. Raḥ ad teqqim cwit ag ṭṭawa-inem. Waxxa lalla, mi Rebbi ssi Lɣezzawi, ḥat kkseɣ tbant-inu d tqubba-inu cḍuya. Ini mani teǧǧa, mani tɣayfa, wida yettejjam ar ɣa buhriya. Necc lḥayat-inu ɣa nettat i ɛecqeɣ. Mara yewwi-tt ḥedd, wayew ad mmteɣ. Uḥreɣ ma d azuɣ, ma xas sseqsiɣ. Mani tasa ɛad wa tt-ufiɣ. Mani tɣayfa, usuɣ ad tt-ẓareɣ. Texsaxtat, ini ma ymin ɣagga. Axmi d-ttfekkareɣ taḍḥact nnes, tettuɣ ddunya ad min dayas. Malik i ttɣayafeɣ, ijmaḍ ayas neṭḥeɣ. Mara tusa-d lmawt xedni ccad mfas. Tuɣa rebda faḥeɣ, axmi kidi tirid. Ṭawq janna, amican ujuḍid. Nhar afqdeɣ cem, iqqim ɣa umcan nnem. Ma yemmi ammu, ma yewcam ur nnem. Ima mani teǧǧa, mani tɣayfa, wida tejja rɣa buhryac, lḥayat-inu ɣa nettat iɛecqen, mara yuyit ḥedd u yawad mtal. Mamec tufit? Yeɛjeb-ayi lḥal bezzaf. U mazal ɛad am yeɛjeb lḥal. Wellah. Ay wellah. Awad tettu ca ad tesweḍ manayni, tiwca ɣa ṣṣbeḥ ɣar irir. Iḥeqqa, yah, ṣafi, ṣafi. Aya, nec ugdeɣ. Ugdeɣ ci nhar s ǧirt ad iraḥ ad yazu ci n lmilef. Wellah, tqerɛed nican. Ma ɣa tlemsi? Ɣas lweqt ad s-ǧirt ad yazu lmilefat. Nti qa iwcet ɣir ssaharat, lalla wilali. Azuɣer ssneɣ ɣir ma yestawi lafkar-nni. Ɣir ini-ayi Allah yerḥem lwalidin-inek. Aman ijj lḥajet nneɣ yemken wa tessin ca. Tuɣ d imes'ulin i ɣaneɣ. Ixṣa teṭṭfeḍ s ufus i dasen teqsem. Berka ma yemma. Ɣa ad afen ijj n lfurṣa ɣa tameẓyant waha. Ac mṭeḥnen. Wac meggen s adu iḍarn-nsen. Tfehmed? Wellah ila baẓ. Ur ssineɣ mu ɣas tgid mɣaẓ-nni tɛic akid. Ur ssineɣ mu ɣas tgid ṣbaxak. Ini baẓ i nec i s-iṣbaren i temɣart-nni. Cek. Twalid cek. Malik ruɣ dak s unfa. Wellah ma taf teqqimt akis. S wellah. Awa ǧiǧi ca. S wellah ma zi markan-nni yaryazen billah. Bilɛeks. La, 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 waha. Waṭaṭa weccu. Ma nger uxxam. Wi ɣalik. Netta ara mensi. Tudmi. Iɛeṭṭa. Garçon. Amulli d ameggas aryaz-inu iɛizzen. Ɣa min ɛna nhar-a? Tuɣ. Walakin bravo. Ma ṣṣaraḥa aḥsen nhar i ɣir uskasi Ṛebbi lɛalamin. Yid Malika-inu. Mac yuɣin? Iwa ḍḥek qa zeɛma nhar-a lɛid milad-inek. Maca tura qa ur tḥiceḍ. Ur k-teɛjeb ci lmufaja'a niɣ? La, bilɛeks. Ɣa cwiṭ n molestia di lxedmet, tamara, u ḥiseɣ xmi dini cwiṭ lḥugra. Lḥugra? Ɛad wa ixriq unni ɣa yeḥkan aryaz-inu. Cek d ijj usaras d aṣebḥan. Ncallah ad tegged qaɛ min texsed. Ura d lmecruɛ-nni mi zi terjid, ncallah ad tegged. S minzi? Mecruɛ ixṣa-s ttemnit aṭas. U nec wa ɣari bu, ɣar qeddeɣ minzi ɣa ggeɣ ca n tḥant tamuni, ca n tkarrut, lḥalawit, niɣ. Iwa zeɛma nhar-a qa ixṣa neḥtafel, ad nefreḥ, ad neḍḥek, niɣ lla? Qa txeyqed. Yalla, raji qa usiɣ-d. Menwi? Manaya d ddheb mi zi ɣa tged lmecruɛ-inek. La, taynu. La. Wa d ddheb nnem. Wa ɣam iqqim. Wa ɛawed waxxa zzenzeɣ-t wa zman di saqar lɛadad-nni ḥwijeɣ. La, Ɛmer-inu. Qa ddheb-a tessent mecḥar ɣa k-d-yawi ma lla? Qa k-d-yawi 50 melyun. Ala. Lmecruɛ-nni i x-ssawleɣ xas, mara drus, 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 ca 500 melyun. Ha? 500 melyun? Maɣa? Iwa reɛma-inu qa twarid. Nec min nzemma qa ggiɣ-t. Ɛawed, min yeɛna lmecruɛ i s da ǧǧen qa 500 melyun-a? Ggwaḍ sɣiɣ ijj n tmart. Ijj n tmart taṣebḥant. Ad jez'eɣ, ad ggeɣ lmuqawala n lebni, ad bdiɣ ad zzenzeɣ di plano. Ṣaraḥa lmecruɛ d aṣebḥan. Walakin. Walakin. Ictab. Ictab ad neqqim amur bda necci. S wadday rebda. Nina tqeɛɛad ad teg lmacariɛ-nsen. Ad sɛuǧǧan di pisawat. La, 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 reɛma-inu qa wa yamenni. Nniɣ-ak, wac ur dak-d-iḍha walu? Ur iḍha walu. Mecḥal ɣa d-nettawi taddart aqaɛ? Nniɣ-ak kulci ur inu. Ur qabel la. Balak inu. Maca qa taddart-nnem, i mani ɣa nɛic? Maɣa mani ɣa nɛic? Ɣaneɣ taddart-nni gi ddexla n temdint. Iwa, in ca Allah, tged lmecruɛ-inek, ɣa d-tesɣed aḥsen taddart. Ac mbarra. Waǧi mi giɣ aḥsen taddart wah, ini aḥsen villa. Min bu zzenzeɣ lqahwa-nni ɣa? Ula d lqahwa. Aṣlan di tqad lmacakil wah. Yak. Iwa sidi, cek ɣa tawaha. Imma tnid i ucay tiṭṭawin-inem, ad k-tent-fceɣ. Ncallah. Hada ccek. Iwa zid, zid, zid ad neḥtafel, qa nhar-a zeɛma d ɛid milad. Rḥem a ɣirin. Warḥem. Aseggas ambarki, aseggas ambarki, aseggas ambarki, reɛma-inu, aseggas ambarki. Cun tferḥeḍ? Même ferḥeɣ. Ili beɛda. Qeddani. Ruxa ceggi nnaḍar-inek, maɛlik ira qeddani tina tefsawar ɣaki. Ur d-iǧǧi ci. Qed gi lmaṭar yeggwad. Cumi ur tferḥem s nnayen? Ḍaruri sfehmet. Tessend? Aqem ɣer xbar-a. Iwa? Iwa. Umbeɛd? Ccarika lmadaniya lilɛaqar terbeḥ ṣṣefqa n laraḍi n Wlad Jellul. Tamart n Wlad Jellul bac ad tessend tenni di zone villa. U kur villa, Salima-inu, teg 500 melyun par riba. Iyya. Ya ruxa, nec min ur fhimeɣ ci, ccarika lmadaniya netta i irebḥen, yak? Netta mimi i iferḥ? Iwa, ar ḥedd a terbeḥ di lweqt-a. Ha? Waxxa ɣer uxini, cek mimi tferḥeḍ. Tessend? Ya. Iwa, Salima-inu, normal, normal, lmudir-nneɣ Si Tlemsani, Allah iɛemmer lih ddar, mmi-s n lɛaila iɛebba-neɣ, u necc d lmuwaḍḍafin, c'est normal akis nferḥ. Yak. Siwer akid ini ca n mindin. Tessend? Ya. Meɛqul. Ggiɣ-am ij n lxuṭṭa jahennamiya. Mara tenjeḥ, u ncallah ad tenjeḥ, nec d cem a nḍu. Adiós الوظيفة، bienvenidos el mundo رجال الأعمال. Iyya. Cwi cwi txir. Cuf, a k-iniɣ ij n ḥajet. Ḥajet mara ur teṭṭfed g ifus-inek gi lweqt-a, ḥsu-yi ur tǧi inek. Ur tǧi kidi. Semḥ-iyi. Allô. Ha? Melmi yewqeɛ ddegga? Sḥaz, wa triɣi bu bulun sina, a triɣi. Ṣafi? Aqba triɣi. Min din ɛawed? Tamɣart tuḍa ɛawed. Tuḍa ɛawed. Ṣafi niɣ? Ṣafi. Jara tilifun. Yalla. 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 A ɣam sweɣ cwiṭ n waman. A Sidi Ṛebbi. Ṭamu, mi tt-yuɣin? Ur ssineɣ, tebda tesxef, ur ssineɣ. Malika? Malika inu, tesrid aya? Ṭamu, mamec as-tensa? Tuɣa tbeddi bark, ur ncuf iɣ tebda tesxef. Wa tessiwer qa? Tugi ad tessiwer qa, ɣas ɣas uyaman wa texs. Iwa tra ɣid ibulansya? Ini Si Lɣezzawi tegga ḥima usiɣ-d. Wellah ila tuɣa ssneɣ rebda qa ɣam wa traja ca Lɣezzawi. Texza min di teǧǧa. La ccma Ṭamu, Allah yehdik wahan, wellah ila Allah yehdik. Wa min ɣa ggeɣ necc? Sqa. Alu? A uma inu, xayi, lla haz dɣya. Učma tesxef, ur ssineɣ mi tt-yuɣin. Maca wa teǧǧi bu mliḥ. Waxa, punta, punta lɛunwan. Cariɛ Muḥemmed Lxamis, lɛimara n Lmurabiṭin. Cariɛ Muḥemmed Lxamis, ɛimara n Lmurabiṭin. A uma inu, Allah yehdik dɣya. Malika? A Malika, tesrid aya? Min d am-qqaɣ a Ṭamu? Rebda qa ɣam wa tcara ca x Lɣezzawi. Tessned belli netta d ssabab n manaya di teǧǧa učma. Cem trajit qa wenni d reɛdu. Wac min ɣa ggeɣ necc ɛawed a Lalla Malika, nettat i xafi iɛizzen. Wah, tɛizz xam maca ejj-itt a Ṭamu. Mliḥ. Malika, a učma inu, rebda qa ɣam tḥawar x ixef-nnem. Uca-yi dɣya aman, uca-yi dɣya aman. Tekka, tekka, cway cway, cway cway, cway cway. Raja. Zid, zid, zid. Malika inu, imi di tegged amu, xza ɣa učma-m, umi di ɣa tejjed a Malika, acu? Min iwqeɛ, ma ǧu Malika? Malika ksin-tt d ibulansyan, aqa-tt di sbiṭar. Yak nniɣ-am wa triɣ ibulansyan, ad ɣa yaseɣ, lla? Wa ǧi bu necc i s-iraɣan, Cayma i s-iraɣan ibulansyan ad tkes-itt. Cayma? Ima mi ɣa triɣ di Cayma? Imi ɣa ggeɣ ad jjeɣ di Ḥmed jar ifassen. Ad tesrim ɣer lḥad walu, uḥreɣ ssawareɣ. Cayma? Min teǧǧa Malika? Min teǧǧa Malika? Manic tuɣa cek? Ha? Teqqaḍ-as i Ṭamu wa triɣ ibulansya? Tuzzud ad temmet niɣ? Nniɣ-as i Ṭamu wa triɣ ibulansyan, porque ssneɣ kura ma tweṭṭa, ticɣ-as ddwa, tfaqed, ɛadi. Ɛadi, wah, ɛadi. Ɣak ɛadi. Maca necc wa ɣari bu ɛadi. Maɛlik d as-teggid lɛamaliya qber. A tafant ikud ca ɣa lḥala-ya. Ma ijin ttemniyat, ha? S minzi s ɣa teggeɣ lɛamaliya, s minzi? Qa 25 milyun a Cayma, ma yetɣayaf? 25 milyun. Ɣak rḥeqq. Mani t ɣa tafed meskin? Cḥal ɣak tessexsa? Ha? Siwer. Ktar zi 25 milyun. Tesɣa-c ṭumubil. Ra taddart, tzedɣed akis uryaz. Urxtu, wa tzemmad ad teksid lamawas, ḥend tamɣart-nnec ad teg lɛamaliya. Duktur, ict minut. Ha? Aqi. Učma mamec teǧǧa? Tfaqed? Amara, uḍabbi iḍhar-iyi belli taḥbuct-nni ɣas deg uzeǧǧib temɣar aṭas. Nettat i t-yessidfen i lɣibuba. Maca Iri thenni. Zi s ar tiwca, ak l'aciɛa s ɣa negg, CT ma ɣa tiri cwit mliḥ. Tuɣa ssneɣ učma da yetraḥ ifassen. Tuɣa ssneɣ učma da yetraḥ ifassen. Waqa a yemma. Mara min ɣa teggem, dɛem akis, ad yiri rxir ncallah. Docteur, nezmer ad t-nẓer? La, nhar-a la. Tiwca yemken. U yemken akken uḥdajeɣ tiwca. Ar ɣa nxẓer nnataij n l'aciɛa. Ṣafi. Jjix-kem. Ẓid min d ac-nniɣ? Aqecnuḍ-a ḍayes. Cḥal ṣebreɣ. Wa tufiḍ melmi ɣa terced. Ar irexxu. Armi ggʷaɣ deg lmecruɛ-inu. Ssneɣ cem belli wa d-tsemḥed, wa d-tɛawned. Wa taɛeṭṭid ɛiceɣ di lmesɛar-inu. U tuɣa xsed iyi-tɛawned. U aṣlen, cem tuɣa twafqed ad nezzenz taddart n lqahwa. U cem i t-yennan.